Hello, it's Chris Sensei. Today, I want to talk about this or that. 今日はこの this か that の話するつもりです。で、これがもちろんいつもと同じ、先にちょっと英語で説明してから、その後日本語の説明始まります。じゃあ、待ってなくて、最初から英語行きましょう。Okay, hello. So today I'm going to talk about this and that. When to use this, when to use that. Now, there are only two important rules to remember. I forgot. My Chris Sensei glasses and my Chris Sensei hair. Sorry. Okay. Sorry. There are only two important rules to remember when deciding to use this or that. One, it can only be one thing you are talking about. This. If I have two, I can't say this or I can't say that. There we have these and those. Okay? So it can only be one. Two, this is close. This is close to the speaker. That is away from the speaker. That's it. That's all you have to remember for the most important rules for this and that. Now, in Japanese, you have kore and sore when it's this and that. But you also have sono, you also have kono and sono when it's this bear or that bear. But in English, both are just this or that. Kore, kono, sore, sono, this, that. That's it. So everyone, please remember these two rules and don't be afraid to speak English. じゃあ皆さん、この説明はどうでしょうか？こういう多分、みんな多分これがそんなに難しくないと思いますけど、たまにどっちしかたりがわからないときあるかもしれないですね。で、特になんでこの人が this と違う人が that と同じものやけど、そういうことを言ってるのが多分たまにちょっと難しいかなと思ってる。じゃあこの2つのルールちょっと話しましょうか。じゃあ No.1 It can only be one thing。だからその喋ってること一つだけ。2つだったら theseか those ちょっと遠いだったら those でも this or that 絶対一つのものだけ OK じゃあ次は 2 This is close to the speaker and that is away from the speaker OK だからその喋ってる人ものが近いだったら this bear でも喋ってる人からちょっと離れてるならそれが that bear だから2人喋ってるなら今 this bear that bear でも違う人じゃあ話す今違う人です逆になります。
This bear, that bear. それが、ほぼ、ちょっと待って。もう、ちゃんと座ってくれないから難しい。じゃあ、この This and That の説明が、じゃあ、ちょっとだけみんな、どう言ったり、今、僕が喋ってる、どっちが This bear、どっちが That bear。This bear, that bear ちょっと離れてる。で、もちろん、もっともっと遠い。で、日本語で言ったら、あれが that over there。over there って言ったら、それ遠いの意味でしょ。だから、this, that これ、それ。This bear, that bear. このクマ、そのクマ。まあ、これがほぼ分かってると思いますから、これから this, that いっぱい使ってください。で、また、these, those の動画作ろうかなと思ってるけど、まあ、多分みんなちょっと分かってると思います。じゃあ、say goodbye to this bear and that bear。それがもう一回やろうと、このクマが喋ってる。で、財布の話。このクマが this wallet という。で、このクマは that wallet って言うでしょ。で、逆だったら here, take this wallet. This wallet? Yes, that wallet. それが this and that。みんな、英語を頑張っていっぱい喋ってくださいね。また今度ですね。じゃあ、see you. Everyone, keep studying and we'll see you next time. See you. Johnny. Which one do you like better? A or B? Write it in the comments. How many will? All right, see you.